A variedade albariño continúa abrindo fronteiras. A adega Meisina Mar de Frades acolleu por primeira vez a elaboración dun viño kosher en Galicia, aquel que se elabora seguindo os preceptos do kashrut, as leis dietéticas xudeas. Es para nosotros un placer tenerlos aquí y poder vivir la experiencia de elaborar un vino kosher con la variedad albariño. Es la primera vez que lo hacemos en la región y es la primera vez que lo hacemos en Mar de Frades, y no solo lo que tenemos que hacer es darles la bienvenida y estar encantados de que trabajen con nosotros. A colleita desta vendima tardía realizouse na subzona do Ulla. Despois a uva trasladouse ata as instalacións de Mar de Frades. Alí agardaban dous representantes da comunidade xudea para supervisar todo o proceso. We are coming from France, so we made a lot of Que nos comenta que en España hay una calidad de vinos muy alta, que los vinos de esta región eran desconocidos, difíciles de llegar, y tener la oportunidad de poder conocerlos y elaborar aquí para poder beberlos, que es fantástico. Good quality wine. Na elaboración deste tipo de caldos, todo o proceso ten que facerse baixo a supervisión dun rabino e únicamente persoas xudeas poden manipular a uva e a materia prima. O resultado é un caldo que pode consumir toda a súa comunidade. The meaning of kosher wine in the Judaism in general. Dice que es un compromiso, es algo espiritual y que en sus momentos de placer y de diversión también se acuerdan de ese compromiso que tienen con el judaísmo y que no solo ellos lo consumen, sino cada vez hay más gente que consume este tipo de vinos, por eso tienen que hacer unos vinos de alta calidad. Every Saturday to take a cup of wine. Este albariño será o primeiro kosher que se produza nas Rías Baixas, pero a intención é estender esta colaboración a outros tipos de elaboracións. Actually, yeah, we are looking for all the opportunity to sparkling. Dice que por qué no, que es una buena oportunidad para hacer nuevos vinos, una nueva experiencia y que así tendrían la oportunidad de tomar un vino kosher espumoso. Make more and more advancement and kosher wine. De feito, dende a comunidade xudea detectan que o interese e consumo destes viños vén aumentando de xeito considerable nos últimos anos, unha tendencia que agardan se manteña tamén noutros países máis aló de Israel. I think the demand for the kosher wine Comenta que sí que está creciendo, pero que no solo en Israel, sino que en las grandes ciudades del mundo es donde hay más demanda de vinos kosher. People that drink only kosher wine. Para Mar de Frades esta é unha importante oportunidade para manterse aberto a novas elaboracións. De feito, a intención é que esta colaboración continúe e que incluso se estenda nos vindeiros anos. Sí, es una puerta abierta a los nuevos, a este nuevo forma de elaboración en la que nosotros simplemente ponemos las instalaciones y la uva y ellos lo tienen que hacer todo. Y se empieza por el albariño, pero en Galicia hay muchas variedades y un amplio territorio donde poder elaborar vinos de alta calidad, que es lo que ellos actualmente están demandando.